La crisis del transporte en Cuba se agrava día a día en toda la isla. Desde la capital del país, los ciudadanos se quejan de la falta de ómnibus urbanos y los altos precios de los vehículos que se ven obligados a pagar para poder trasladarse. Este es un informe que llega desde adentro. El trasladarse de una ciudad a otra es uno de los grandes problemas que enfrenta actualmente el cubano de a pie. El régimen castrista no garantiza transporte para más de 11 millones de habitantes, alegando el vecino del norte mantiene un férreo bloqueo hacia la isla. ¿Y cómo hace para trasladarse de un lugar a otro? Ah, mira, aquí así, pararnos en los 8 vías para que esperara que pase algún carro a expensas de que pase alguno. Si pasa alguna bobo que vaya para Hawái, que vaya para Oriente, pagarle 20, 30, 40, 50 pesos para poder llegar hasta el puente. La cubre no se puede ir porque no hay transporte, nada más y nada menos que a las 8 menos cuarto de la mañana. Es peligroso, pero ¿qué vamos a hacer? No podemos dormir ni vivir en la cubre. Yo cojo máquina ahí en La Habana, 50 pesos. Tiene que me da mi padre, ya ahorro mi dinero de esos 50 pesos para asegurar el viaje. Para no estar aquí, obstinado aquí. Porque ve, ahorro que no pasa nada. Ah, yo estoy en la cujada, cojo PC, llego hasta aquí al primer anillo y ya ahí a coger lo que pase. Yo veo más rápido esto que ir a la cura, a coger una guagua y esperar. Y cuando era él, a veces no pasa. Sí, lo que pueda, saco la mano. Hay veces que vienen guaguas estatales y paran o el que quiera parar. Quiero parar aquí y avanzar hasta donde y lo que me pide. Que por aquí por los 8 vías saco, tengo que sacar 50 pesos. Y a veces pasan a guagua vacía y no recogen a nadie. Porque llevo más rápido en botella que en normal, en transporte normal. Nunca, no hay nada para allá que pueda llegar hasta San José, no hay nada. Ser así en carro estatal. ¿Es más caro por aquí, más barato, más rápido? ¿Cómo es la cosa? No sé decirte porque nunca he tenido que pagar, ¿entiendes? Siempre he cogido botella. Ah, botella. Esto es saca el dedo y dale. Saca el dedo y dale.